Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriak-beriak syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriak-beriak bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem Selase saq julu, sampun pelungguh tiang bicara bahwa pelungguh tiang niki aten saq tetep dalem posisi entih mati, entih kedatengan malaekat maut. Sengaq lamun entih, insya Allah pelungguh tiang niki dalem keadaan siap. Aran jaq pelungguh tiang niki nike ngentih, insya Allah pasti tiaq siap. Laguq lamun ndeq ngentih, alias ite tepite, belum tentu pelungguh tiang niki dalem keadaan siap. Aran jari taoq diriq tetepite. Mare-mare tekendaitan buq ndeq napaq dalem keadaan siap. Buq ndateng ajal niki. Buq ndateng malaekat maut niki dalem keadaan ndeq siap. Buq berembe yaq tependait, berembe yaq tejari. Sengaq ye engkah yaq tao malik yaq tulak ojok dunie niki yaq ngulang. Hanya penyeselan doang saq yaq terjadi. Laguq nyesel saq ndeq naraq manfaat, nyesel saq ndeq naraq gune. Sehingge mangkin tengiring beriuk-riuk berajah, tengiring beriuk-riuk berusahe, eleq mbe pun juaq taoq pelungguh tiang niki, adit tetep dalem keadaan siap, tetep dalem keadaan ngentih. Karena pelungguh tiang niki siap, sehingge piran pun yaq dateng, pelungguh tiang niki tetep yaq terimaq maraq niki. Bu salah sopoq care pelungguh tiang yaq persiapan diriq leq dalem seentih mati, saq dateng secare tibe-tibe nike, maraq saq sampun tebahas leq malem Selase saq julu nike, paling kurang yaq tecare teletih napas niki berzikir. Napas atau embung pelungguh tiang niki, tatkale entame, aden tetaoq entame. Nah, bu aden araq kalimah zikir eleq waktu saq tame embung. Allah. Maraq nike masih waktu saq sugul napas, waktu saq sugul embung. Aden tetaoq embung nike sugul, nah, bu isiq embung saq sugul niki kadu kalimah zikir. Allah, Sehingge iliq mbe pun taoq. Walaupun teleq dalem jeding misal, laguq taoq tuah isiq tembok saq tame isiq zikir Allah, isiq tembok saq sugul isiq zikir Allah. Nah, beleq jeding nike taoq ajal, pasti pelungguh tiang niki yaq selamet. Lamun tuaq taoq rahasie saq niki. Nah, laguq niki ndeq napaq molah. Lamun tiaq ndeq terus-menerus yaq perajahan, lamun tiaq ndeq terus-menerus yaq latih. Nah, ye buat tiang keran bahas niki. Sengaq niki salah sopoq care saq paling molah pelungguh tiang niki, yaq endih saq teparan aran kematian niki. Sengaq sedetik pun pelungguh tiang niki ndeq tuaq pisah kance embok niki, kance napas saq sugul tame niki. Sekejep mate ndeq tuaq pisah. Laguq jarang pelungguh tiang niki sadar. Jarang pelungguh tiang niki inget. Padahal niki, embok niki, salah sopoq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sanget isiq beleq tipaq pelungguh tiang niki. Segale sesuatu nike jari bergune, segale sesuatu nike jari bermanfaat, sengaq saq pelungguh tiang niki masih tekican tao berembok. Masih tebedoe montor, mobil, bale, kebon, bangket, senine, semame, anak, bai. Buq temasih merase bedoe selapuq nike, sengaq tesaq masih berembok. Mangkin lamun tuaq engkah tekican tao berembok, buq silaq bainang napi yaq tebedoe. Engkah tebedoe napi-napi. Mawinan nike tesyukuri nikmat saq masih tekican tao bernapas, nikmat saq masih tekican tao berembok. Isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki tekedu embok niki berzikir. Waktu tame embok isiq niki zikir Allah. Waktu sugul embok niki teisiq ngisiq zikir Allah. Sehingge sugul tame napas atau embok pelungguh tiang niki, ie mengandung zikir. Sehingge care sebener saq entat tesuruq, aden bau napas atau embok pelungguh tiang niki ibarat kendaraan. Ibarat sepede, ibarat montor, ibarat mobil, jari kendaraan. Nah, bu saq jari tunggang kendaraan nike adalah zikir. Allah, Allah, Allah. Ini setiap hembusan napas atau embok pelungguh tiang saq sugul tame niki. Sengaq niki adalah salah sopoq langan, salah sopoq jalan bagi pelungguh tiang niki, care yaq periri diriq niki. Sengaq diri pelungguh tiang saq setui jati, saq setetu-tetu, saq sebener-bener, ndeq napaq awak niki. Ndeq napaq aran niki. Sendeq neman araq awak niki, sendeq neman araq aran saq aran sarke, diri saq sejati nike ie sampun araq. Mbe taoq diri saq sejati nike? Eleq sopoq taoq teparan aran alam arwah atau alam roh. Nike jari roh. Nah, ie lah buq tepiaqan takaq eleq dalem tian inaq temasing-masing. Ie 4 bulan takaq nike eleq dalem tian inaq sempurne bentuk kejadian, "Wa nafakhtu fihi mir ruhi." Ie buq tetiep diri saq sejati nike. Roh nike ojok dalem awak niki. Nah, ye diriq saq sejati. Laguq pelungguh de tiang paran tetakaq niki ye diriq saq sejati nike. Deme nuaq tetamaq ojok dalem takaq diriq saq sejati atau roh nike, ye pun berubah aran, aran nafs. Nafs nike artin jiwe, artin nafsu atau nyawe. Deme nuaq tame ojok dalem awak niki, sendeq neman tame roh aran. Deme nuaq tame nafs aran, ye pun kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiap-tiap nafs, tiap-tiap jiwe, tiap-tiap nafsu pasti yaq rasaq saq teparan aran kematian. Ndeq kullu rohin, kullu nafsin, sengaq deme nuaq tetamaq roh niki ojok dalem awak, nah, ye buq naran nafs. Nah, buq nafs niki lah sebener-bener diri pelungguh de tiang niki. Nah, buq berembe entan tiaq periri nafs niki atau diri pelungguh de tiang niki? Nafs niki ie pade tulisan ke kance napas. Nun, fa, sin. Ie pade tulisan niki. Angkaq lamun te mele periri diriq te, mele periri jiwe atau nyawe, salah sopoq langan tiaq periri adalah periri napas. Berembe care tiaq periri napas niki? Aden saq tamen mengandung zikir, sugul mengandung zikir, ye care tiaq periri napas niki. Aden saq sugul tamen mengandung zikir, aden teinget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan sendiri, diri pelungguh de tiang saq sebener-bener diri atau nafs atau jiwe atau nyawe niki, yaq teperiri isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari jiwe, jari nafs atau jari nafsu saq mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwe, diri saq tenang. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Uleq ojok Allah Ta'ala dalem keadaan seneng dait tesenengang. Fadkhuli fi ibadi. Buq tame ojok dalem golongan panjak-panjak Aku. Wadkhuli jannati. Buq tame ojok dalem surge Aku. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki yaq terjadi. Napi bile pelungguh de tiang niki tetep letih, tetep perajahan, napas saq sugul maupun napas saq tame niki aden saq berzikir. Tamen Allah, sugul Allah, sambil tesadar bahwa saq ican pelungguh de tiang tao bernapas adalah Allah. Kemudian saq tamaq ican pelungguh de tiang tao tamaq napas adalah Allah. Saq ican pelungguh de tiang tao sugulan napas adalah Allah. Nah, sebut Allah nike. Eleq waktu saq tame napas maupun eleq waktu saq sugul napas. Maka lambat laun Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq takdiran napas, nafs atau jiwe atau nafsu pelungguh de tiang niki jari nafsu atau jiwe saq mutmainnah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketahuilah, dengan berzikir kepada Allah, maka jiwe pelungguh de tiang niki yaq jari jiwe saq mutmainnah, jiwe saq tenang. Mbe ciri-ciri jiwe saq tenang? Secare garis besar, dalem idep pelungguh de tiang niki tetep tedait saq teparan aran susah dait seneng. Lamun te ndeq susah, pasti seneng. Lamun te ndeq seneng, pasti susah. Bagi dengan saq bedoe jiwe mutmainnah, care terimaq susah seneng nike adalah irji'i ila rabbiki. Siq berkat saq amalan zikir nike. Tatkale teican susah, inget nojok Allah Taala bahwa saq ican penyusah nike adalah Allah. Sehingge sabar waktu saq teican penyusah. Kemudian waktu teican seneng, inget bahwa saq ican seneng nike adalah Allah. Kemudian bersyukur, ye care terimaq kesenengan nike. Nah, niki yaq terjadi, ye tande-tande jiwe saq mutmainnah atau diri saq tenang niki. Ndeq luaq yaq mele uleqan ojok mbe-mbe. Mbe pun langan dateng sebab-sebab nike. Sengaq ie lueq sebab-sebab langan dateng kesenengan, ie lueq sebab-sebab langan dateng penyusah. Ndeq nuah kene gare-gare no, gare-gare ne. Ie tetep atin niki adalah irji'i ila rabbiki. Ie tetep pandang Allah Subhanahu wa Ta'ala saq langan dateng, baik nike penyusah maupun kesenengan nike. Nah, lamun selain isiq Allah nike, jaq ie reken jari sobandar. Ie jari langan datengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq lamun ndeqman sampe ate niki ojok jiwe saq mutmainnah, pasti ndeq niniq ate niki yaq sampe Allah. Yaq tebegejuh taroq bengang, wah, lamun ndeq gare-gare ie ndeq kemeni. Gare-gare ie opok sampe meni jari kene. Nah, mene uni, lamun ndeqman ate niki sampe jiwe saq mutmainnah. Sengaq araq sopoq lain oleq jiwe saq mutmainnah niki. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, dalem keadaan seneng. Karena selalu pandang isiq ate, susah maupun seneng saq dait dalem idep saq bilang jelo niki. Selalu pandang isiq ate bahwa penyusah maupun kesenengan niki, ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka jari buaq nike adalah mardiyah. Tesenengang, tetunah, tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie artin mardiyah. Angkaq lamun temele taoq, tedemenan atau ndeq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ideng beleq diriq te. Apakah seneng te? Apakah rede te terimaq takdir saq wah tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Napi aran takdir? Selapuq pendait dalem idep saq bilang jelo. Susah seneng niki. Apakah yakin te bahwa susah seneng nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq rede teterimaq, seneng teterimaq, ite seneng sengaq saq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan dateng. Sengaq lamun wah dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq seneng care terimaq, ndeq naraq istilah rugi. Penyusah masih ie melahirkan kebahagiaan tipaq pelungguh tetiang niki. Andin tiaq tekican penyusah, inget saq langan dateng penyusah nike adalah Allah, buq sabar. Niki adalah jari kebahagiaan bagi pelungguh tetiang niki. Lamun tiaq inget bahwa di balik idup dunie niki, ie araq idup to akhirat. Araq niki. Ie jari kesenengan, kebahagiaan eraq to akhirat. Berembe pun tande tekican penyusah, penderitaan, musibah eleq dunie niki. Yakin ate angen bahwa saq datengang nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq sabar care sikapin, care keterimaan penyusah, penderitaan, musibah nike. Maka niki lah yaq jari kesenengan, jari kebahagiaan pelungguh tetiang lemaq to akhirat. Maraq nike masih tatkale pelungguh tetiang tekican kesenengan, tekican kebahagiaan, kelonggaran, kelapangan, dalem idep saq bilang jelo niki. Nah, bu yakin de niki saq ican kebahagiaan, kesenengan, kelapangan, kelonggaran dalem idep niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu bersyukur pelungguh de tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka niki pun ie jari kebahagiaan, jari kesenengan pelungguh de tiang lemaq to akhirat. Nah, nikilah care sikap saq yaq terjadi. Napi bile pelungguh de tiang niki terus-menerus yaq berlatih berzikir. Terutama sekali zikir napas niki. Sengaq mimbi lehi tentu adiq saran napas niki. Yaq tejok jeding bae jauq tejok jeding. Pelungguh de sami saq jok deriki ye jauq napas. Ande ndeq bernapas ndeq ketao jok deriki. Bahkan saq sebut kalimah la ilaha illallah, saq yaq zikir bareh, bu tetao sebut sengaq saq masih bernapas. Nah, ye bu tengiring terus-menerus letih zikir napas niki, sengaq ndeq tuaq lepas saq teparan aran napas niki. Bu nikilah salah sopoq langan, salah sopoq jalan pelungguh de tiang yaq jelap sampe ojok jiwe mutmainnah niki. Jalan pelungguh de tiang yaq jelap sampe ojok jiwe saq tenang, jiwe saq aman, jiwe saq teekuq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari panjak. Mangkin kalalang semedaq tekuq diriq ngaku panjak Allah Ta'ala, laguq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala belum tentu pelungguh de tiang niki teekuq. Sengaq lamun tetu jati Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq ekuq pelungguh de tiang niki jari panjak, pasti surge toq yaq teoloq ndeq napaq melalui proses yaq tebisuq besiq to nerake juluq. Nah, bu syarat pelungguh de tiang niki yaq teekuq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari panjak, harus pelungguh de tiang niki sampe juluq ojok jiwe saq mutmainnah. Nah, jari syarat yaq sampe ojok jiwe saq mutmainnah niki harus lueq entan yaq berzikir. Tande-tande lamun tuaq sampe ojok jiwe saq mutmainnah niki selalu teride terimaq kadaq kedar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe pun tan yaq tetakdiran dalem idep saq bilang jelo. Yaq tetakdiran susah, yaq tetakdiran seneng, yaq tetakdiran musibah. Selalu teride, sengaq pandang tuah selapuq nike ye dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye kok naraq ungkapan selanjutne Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fadkhuli fi ibadi." Bu pade tame ojok dalem golongan panjak-panjak Aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arti niki, ye bu tiaq teekuq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari panjak. Napi bile Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun ekuq pelungguh de tiang niki jari panjak, maka ndeq naraq lain jari balesan. "Wadkhuli jannati," pade tame ojok dalem surge Aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu lamun yaq kaji leq dalem ilmu tarekat, saq tekene jiwe mutmainnah niki leq tahapan keempat, taoq. Telu saq perlu pelungguh de tiang yaq perjuangan juluq. Pertame amarah, kedue lawamah, ketelu mulhamah. Nah, baruq yaq sampe saq teparan aran mutmainnah. Ye bu tiaq tekuq jari panjak isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye bu tiaq tehadiahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq teparan aran surge eraq to akhirat. Napi bile leq dunie niki pelungguh de tiang sampun sampe jiwe atau nafsu saq mutmainnah niki. Bu niki leq tingkatan keempat, taoq. Nah, laguq langan tiaq ojok tingkatan saq keempat niki salah sopoq adalah zikir. "Ala bi zikrillahi tatmainnal qulub. Nah, bu jari dendeq saq sekedar diandelan kelem Setu kance kelem Selase doang pakai zikir, jauq laloq ndaq saq tejuluq isiq mati. Bu mangkin niki tandelan napas saq sugul tame niki. Meme lei, meme taoq, napas atau embuk tetame Allah, napas atau embuk tesugul Allah, tengiring terus-terus menerus letih. Adeq saq sampe bae jiwe atau nafsu saq mutmainnah bae juluq, ye pun tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dateng ajal pelungguh de tiang niki. Adeq saq tekican bae eleq dunie niki, idup pelungguh de tiang bahagie, kemudian eleq akhirat idup pelungguh de tiang niki selamet. Isiq berkat pelungguh de tiang saq terus-menerus berlatih merajah, berzikir, nggih. Nah, niki perlu gati pelungguh de tiang yaq terus-menerus yaq perajahan, terus-menerus yaq latih. Bu kesimpulan niki nggih, pembahasan eleq malem saq mangkin niki, tengiring beriuk-riuk perajahan zikir napas. Ye kembe bu tiang kereng bahas niki masalah zikir napas. Sengaq ye penting laloq, ye perlu laloq niki. Ye bu tiang kereng bahas. Saq aran pelungguh de tiang niki, lamun keindeng leleq pengalaman idap siq diri pribadi, andin yaq sekali seminggu yaq ngaji, lupaq saq tajah kelem Selase saq julu nike, siq jelap kelupaq tiang. Mudah-mudahan pelungguh de sami ndeq maraq tiang. Tiang siq jelap kelupaq. Napi jage kebahasang keleq minggu saq julu, mangkin lupaq tuah. Nah, karena tiang idap leleq diriq saq kira lupaq, ye bu kekereng ulang niki. Ye bu kekereng ulang. Laguq sampunan sekedar piaq dengah doang niki. Adeq saq langsung praktekan, langsung perajahan, langsung latih, nggih. Terus, insya Allah, dengan bantuan, dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lambat laun pasti pelungguh de tiang niki yaq terbiase. Jadi, sengaq segale sesuatu pelungguh de tiang perajahan doang bu tetao. Silaq HP doang kesengke, nekan HP colek niki. Laguq ngoneq-ngoneq laguq ndaq perajahan taon. Kanak kodeq diceket, siq kembeq siq keren berajah, siq tabah siq bani berajah. Bu segerah pelungguh de tiang soal rambo kedeq tabah ndeq berani. Yaq perajahan zikir napas niki. Padahal leq teru mati, kena gedaq-gedaq berajah. Nah, bu araq sekediq napas tame Allah, napas sugul Allah. Mbe pun taoq dait piran juaq tengiring beriuk-riuk pade perajahan. Sekedar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.